Шупашкарти кинофестиваль кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнче пуҫланать. Куракансем 5 кун конкурс фильмӗсемпе киленме пултарӗҫ. Фестивале яланхи пекех этника тата регионти кинематографа халаллаҫҫӗ. Кинофорум «Онегин» спектакльтен пуҫланать. Унта паллӑ Раҫҫей артисчӗсемсӗр пуҫне Алексей Айги тата вӑл ертсе пыракан 433 ушкӑн хутшӑнаҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, фильмсене Чӑваш Енри тата тӗрлӗ лапамсенче эпидеми нормисене пӑхӑнса кӑтартаҫҫӗ. Халӗ программӑна хатӗрлеҫҫӗ. Пӗлтӗр Шупашкарти пӗтӗм тӗнче кинофестивалӗн кураканӗсем Раҫҫей регионӗсенче ӳкернӗ 11 тулли метрлӑ тата 24 кӗске метрлӑ лента курнӑ. Кинокуравсем Чӑваш Ен тӗп хулинче кӑна мар, муниципалитетсенче те иртнӗ. Кӑҫал Раҫҫей культура министерстви 45 кинофестивале укҫа-тенкӗ енчен пулӑшма йышӑннӑ. Вӗсен хушшинче Шупашкар кинофестивалӗ те пур. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева.